Oh. Che nasce, è nato un flirt? Ehi. Oh, no. La bimba. Eh? Disperata. La bimba. Che dici? Quante stupide! Che bello! È vero? No? YouTube. Sì, veramente. Broadcast yourself. E mo? Che bella! Guarda anche dietro nella casa. Oh, broadcast live. Hai assaggiato la polenta di Cesio Maggiore? No. Buona? Buona, buona. Bianca o gialla? Gialla, gialla. È bello perché si vede anche. Io sto facendo a scatti il video, sto facendo in pausa, tanto ci sono. O se spande più la camera. Altro che sfida. Non ha neanche da far paragone. Questo non si vedeva. Sì, ieri un poco. Ma xe na squadra mista. Ma de tanti? No, no. C'è Federico D'Ambros e altri. Federico del Blola. Dai, giocava a pallone. Portiere. Mi pare che ha parato due rigori. Com'era? Era, stasera aveva fredo. Era in panni. Macellaio in campo. Spettacolo. The Last Explosion. Tutto questo a quanto te costa? Un par de migliaia de euro. Ah? Migliaia de euro. Ma non è ancora finita.